Esta es la tarea de exploración del mundo natural y social. ¿Por qué existen los animales? Pues los animales nacen a veces nacen de sus mamás con ayuda de los doctores y de los papás. Ajá. Y de la comida comemos pollo. Comemos también cerdito o puerquito. ¿Qué está señalando la señora? Déjame en paz. También comemos ¿Qué le haces? pescado. Ah, ok. ¿Qué otra cosa comes de mar? De mar. El que te gusta mucho. Pulpo. ¿Qué más? El que tiene los cuernos así. ¿Los cuernos? Ajá. Los cuernos. La res. ¿La res? Sí. El esposo de la vaca. ¿Qué es la res? Una vaca. Para que me entiendas. Entonces, hay animales que te los comes. ¿Sí? Hay muchos, no. Solo poquitos. ¿Y hay otros animales que comen a otros animales o no? Hay animales que comen a otros animales. ¿Cómo cuál? El alacrán que se come. Insectos. Las arañas comen los chapulines. Las moscas también. Un león. Que se comen los humanos. ¿Y a los animales también? No, soy puro león. No, solo el tiburón. Por te haces bolas tú sola. ¿El león come animales también? ¿León? Se comen ellos mismos. ¿Sí? Un águila. ¿Qué animal se puede comer? Los pájaros. Muy bien. Ay, esa tiene cae.